Estamos aquí en el mejor cross del mundo y campeonato de España, pero independiente. No me han dejado tramitar mi licencia peruana con la española, así que me tengo que meter al cross popular. A mí personalmente me ha encantado y creo que todo gato que se precie tiene que venir una vez en la vida como mínimo, ¿eh? O sea, esto es cita ineludible. Pues el cross es espectacular, o sea, esto hay que venir el año que viene. Así que nos vemos el año que viene y no te olvides de suscribirte al canal para no perderte nada. Nos vemos.